Tecnología en producción de componentes mecánicos con CNC. ¿Te gusta el diseño de piezas de máquinas y su materialización utilizando tecnología? Entonces fórmate en este programa donde adquirirás la capacidad de coordinar actividades en la producción de piezas o partes de máquinas como piñones, ejes o moldes solicitadas por el sector metalmecánico, lo que indica que podrás participar desde la fase de análisis de las piezas y el moldeado de estas a través de software especializados y finalmente llevar a cabo el mecanizado utilizando máquinas de control numérico computarizado CNC por sus siglas en inglés. Estudia en el SENA.